Za mpuzu, za mpuzu, za mpuzu zabeyi, zabeyi, zabeyi. Harimo za kanzu z'abagore zifise ingidi. Aka gapira ukambaye, mega za Facebook na WhatsApp ukoresha ku buntu. Ako kambaye, inzara ntigera ikwica, aho ugeze hose urajya. Rero sinokwirirwa ndakubwira, ewana uyambaye wisanga muri Amerika wicaranye na Rihanna. Ipantaro ye n'agahebuza, uyambaye akamwemwe uguma witwengera. Oh my God. Abantu mutarimwe murasuma murahomba, ndafise n'uduteni tw'uruyoya, ushaka ndatuguha. Iyi uyambaye uguma utwenga neza cyane, ni shasha, ni shasha. Iyi imega za Facebook na WhatsApp ni ku buntu. Iyo iyi uyambaye wisanga muri Amerika kwa Rihanna. None ko zacu nta mpuzu yapfuye, je ndandaza n'ukuri zasohotse ngiyi irabe he muri utu rundi. Harimo bazerishe y'abagore z'abagore. Ehe, ngiyo. Erega reka ndakwereka ibyiza n'ivyo ushobora n'akagashakoshi aka. Umugore kuzi impuzu. Yagakubisemo nkuku. Uramubona araminura yewe. Aka gatuma umugore aja kuri ndiri. There is God. Make inda yabona. Ukazimba. Vyarahenda. Yacuye vyahehe, reka nkwereke ipantaro iyi. Ehe, nkwereke. Ndazigura kuri beyi irahise. Impuzu Kwe. Impuzu zisohotse yicaye ejo. Babo ngo zirakomeye. Oya, iyi usanga ari qualité yo mu Bushinwa. Yerekana ko iyi yavuye mu Buyapani. Sere bubu niyo wosanga yaratabutse. Oh my God. Ni zaracuye gusa. Ni nka Iyi mpuzu ntiyacuye. Zisohoka uku nyene gusa, ahubwo nuko ziba zikomeye. Impuzu ikomeye usanga yerura. Amaheri yo beg. Iki ikintu hana amahera no guhana ukuri ikintu n'umugore atoshe ngaha ngo abegwe, ngo aje ahantu ngo abegwe, nubwo yoshiramo ibyaye abantu bogenda baramutwenga. Umviriza, we nabonye nta n'amahera ufise. Utanguye kuvuga isakoshi nk'iyishira umugore kuri taye ngo Gusa je ndiko we ndabibona. Ntukaze we. Usanga uhejeje amashuri, nkeka heze imyaka nkini uhejeje amashuri. Amakaye ndaguha udu training twa sport tw'uruyoyo. Je ngaha nubwo wombwira ati yuko uzimperutse zaheze nkukwera. Oh my God. Wewe nakemye nta, reka kantuna ntaburira impuzu. We nakemye nta n'amahera ufise. Hahiye. Abashaka za mpuzu nziza cyane, abashaka za kanzu z'ingidi ziriho. Zirimo douche na toilette. We musaza, mama hera amakaka gapira. Bandi bishwe impande ba. Basa aka gapantare he. Wirasa bandi impande yazo je nibyo bishwe je singura. Reka kuzana umutima mubi braza, he kandi he basi. Wende kwiyamegura. Ehe, basi nkwerere. Basi ubona keza ari akahe muri ibi? Nikene ugashima mugabo sinokuguri. Oya, ntaco, wenyereka ko washimye gusa. Sinokugurira. Wenyereka ko woshima konyene nese nyinshi. Nibura iyo bituma yari iyi. Iyi. Mugabo urumva sinokugurira. None basi urafise amahera? Ndayafise mugase wugura ivyo bishwera. Basi ufise angahe? Ucumaza nayo ufise umufuko. Oya, we basi ubona ikwiranye nangahe? Je mfise 10,000, none mbona cenda kwa mwanga. Urafise 10,000 akwiye? Zitwara ari zibiri. Ntazo nkeneye. Ariko ntagura. Ona brother, ntiwambwiye kuyafisha. Jewe sinja kurara ubusa kandi wowe ufise amahera urayizigura. Amahera nayo iwanje turi bishwe. Je ntabwo Mungu reka gukwega induru. None nguza ku ngo. Urazigura. Ngura. Uranzi bro. Rero je uranzi. Ndabona nk'incuro honyene uzitaye hasi. Aya nayo kurya umuceri rasta ntuzi. Nayo kurya umuceri nukuri. Muhungu urayigura. Nukuri ngize urazigura. Ndakumomora. Ivyo nibishweka. Candaku Ivyo nibishweka. Ibishweka je izibona ndazidandaza. Jewe urashasha mu isoko. Reka hasi. Urayazana. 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 Ndakuniga. Ndakumyo. Ndakuniga. Ndakumyo. Ndaguturitsa wewe. Ndagu Basi toranye umugeni njo ndeke mugabo. Ndagenda nyene. Ushenze. Ndakura hano. Ndakura. Izo usakura zitora ucakure. Mama hera kera. Ndakumomora. Oh no. Basi mama hera atanga. Hahiye koko. Raba umpe makeyi nigire rara. Oh my God. Kora umpe nigire. Shaka n'iyindi. Zibiri nakwije zibiri mpangenda. Shaka ni urumogi. Oh my God. Shaka n'ipantaro ndaguha nta ngorane. Iyo pantaro nayigusaba. Akuntera impuzu hasi rasta ntidushwana. Ushwanira nkandewe? Ndagufitiye ideni. Oh my God. Amajambo make nta mahera ufise. Ugize ngo amafaranga nimba ndayafise nayawe. So saya basura yafise. Nyereka ko washimye mwaha. Shime gute? Basa kubona kera. Bakubwiye ko ushaka kugura impuzu. Asihera cyane. We shizo izo mpuzu zishire mama waje kuzimesa hanyuma bizi nizishaje. None iyi mpuzu zirimo zirasohoka. Iyi ntuma nako heruka kuva mu Butaliyani. Reba uzane makeya. Oh my God. Basi. Mani nta mpuzu ushaka kugura. Amajambo make nta mahera ufise. Nta mpuzu ushaka kugura. Gusa amahera urayafise. Amafaranga ndayafise none ayawe. Basi ufise angahe? Je singorane. Urabona ndagira ubona yuko ntari uwanyu. Ngaya hariko abagabo babiri b'intwari mu Burundi. Oh my God. Ukuntu bimeze sinjya kwicwa n'inzara wowe ufise amahera ngaho. Urazitwara. Amagambo make ushaka kungurisha impuzu ku ngoma. Wowe ushaka niyi bege he ucushirako 5 kenzi mire ca ndayikuraba. Iyo mugore bakubwiye yuko je mfise amabere none. Amahera yizo. Zino mpuzu. Urakwega induru wa muhungu we nyimba atavyutse. Nkwega induru gute? Murakwega. None je nja kwambonanye je. Mu majambo make nja kurara ubusa ufise amahera nkande. Urigura. Yesu wabambwiye ku musaraba. Yego abambwe ku musaraba umpanigira hari naki. None we ni deni ndagufitiye. Uri murazita hasi urazi ko no gusatamura. Uri murati impuzu ziheruka gusohokera. Murata. None zisohoka zisohokera jewe. Wenda kubwiye mpa amahera nigiye. Amahera wewe wambiki? Hehe mwe nukuri kw'Imana. Rasta burya uri murafite na hadafite kira. Rasta je wambona nyurumogi jewe. Oh my God. Urazigura ntazugura. Basi nta mpuzu urazigura ntazugura. Nta mpuzu ntazugura. Nazosubiza mu zindi urazigura. None ushaka kungurisha impuzu ku ngo? Amajambo make y'ibintu byo kuguma duharira nabonye. Bira mu mufuko we. Sinjya kurara ubusa ufise amahera. Ururantwariye amafaranga yiwa. Nimba atazushaka urazita. Gusa je sinoja kurara ubusa nabonye kufise inoti. None we amafaranga uri kuratwara ni gwawe. Ngo hiyindi umpe na 5. Enda nizara yo kuwa wowe mumorera. Uzana ibintu vyamenyo. None ushaka kungurisha impuzu ku ngo? Wayiguze re nawe nyiruka. Cha genda uzopfuko. Mu muji ntihabubishaka habubishoboye.